күйеуімнің аты жөні қаржаубай серікбай молданазарұлы. 1978 жылы туылған. Ол бізді ешқашан бүйтіп хабарсыз тастап кетпейтін. Қалаға көшуге қазір шамам да жоқ. Күнкөріс қиындап барады. Маған қамқорлығы жоқ деген справка керек. Балаларыма жәрдемақы шығарып алсам қалай болады? Біз ондай справканы қайдан береміз? Серікбайдың денесі әлі табылған жоқ. Ол үшін күйеуімді өлді деп тануымыз керек. Мен сенен алмай қойсам да болушы еді. Бірақ өзің білесің ғой, қазір тегін ештеңе жоқ. Оның үстіне сен үшін біраз нәрсені былықтырдым.